Фыццаг милицӕ куы советон рӕстӕджы ма куы уыд, уӕд, значит, Владимир Ильич Ленин, кӕцы уыдис вождь революции, нӕ, издал декрет о создании народной милиции. Йӕ ном хеадӕй фӕстӕмӕ, нӕ, 18 годы уыдис уыцы декрет, и называлась она «Декрет о народной милиции», о советской народной милиции. То есть милиция тогда была народа, уже народная. Ну, то есть ам хсӕнадимӕ еден кӕсы тох кӕны фӕткхалды ныхмӕ, который борется с правонарушениями, афтӕ зӕгъӕм. Ну, эн икури представлять кӕн шевидженис. Гӕнӕни ма гӕнӕн нӕ фӕлӕ хафтӕ дӕр у, мӕ бирӕ кӕйдӕрты фӕндыс ӕмӕ хафта, потому что учитывая, что нӕм астӕм бынтон ӕрыгон республикӕ. Зӕй хафтӕ хъуыды кӕнын, хафтӕ уыди махам куыстам, стӕй отчетам дӕттам, стӕй уыцы отчет Тбилисмӕ ссыдис, стӕй уый Москвамӕ ссыдис. Ем та нӕхӕдӕг стӕм республикӕ. Сӕуыл тох кодтам, уый нӕ къухы ис. Нӕ къахыл ӕрыллӕуӕм. Ӕмӕ не то что нӕм мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ ма ма ноджы бирӕ чидӕртӕ не знӕгтӕ сты. Нӕ фӕразынц мӕ практически они не могут это пережить, что мах стӕм, мы существуем как республика, мах шавам размӕ, ис нӕм структурӕтӕ, ис нӕм государственный органтӕ ма куыд сӕгӕй государство хафтӕ сӕрӕм. Уый ӕддӕгтӕ, фӕлӕ ма мидӕгӕй чи, уыдонӕн дӕр бынтон ӕхсызгон бирӕтӕн нӕу. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, потому что нормальный адӕймаг, сыгъдӕг адӕймаг, нормальный адӕймаг, сыгъдӕг чи у, йӕ бинонты раз, Хуыцауы бын, йӕ обществойы раз сыгъдӕг чи у, нӕ, уый ӕмбары, что нӕ милицӕ сӕрӕн нӕй. Сейчас высокоразвитый общество ма уа, сейчас высоко уӕддӕр же преступный элементы, криминал же ис уӕддӕр. Мӕ уыцы криминалимӕ хъуамӕ чидӕр тох кӕна. Мӕ уыцы тох кӕна куы нӕ уа, то уыцы бӕстӕ фесӕфдженис, нал уыджени мӕ ӕппӕт тохмӕ, ӕппӕт тугмӕ, ӕппӕт фыдӕбосы уыди донӕ бымолосджени. Конечно, фылдӕр хайӕ ӕхсӕнадӕн ӕмбары, что хъӕуы. Фӕлӕ ма алкӕмӕн дӕр кӕмӕн ис интерес, кӕмӕн ис интерес, кӕмӕн ис интерес, алчидӕр куыд дын ӕй зӕгъон, алкӕй дӕр фӕнды мӕ джы йӕ уидыг фӕтъыссомӕ джы йӕ тон ракӕна. Мӕ ма ис ахӕм планетӕ, сасызмӕстдӕр у общество, нӕ уаз бирӕтӕн пайдадӕр у. Вот. Мӕ, допустим, абон афтӕ нӕ зӕгъджынӕн, что есть цыдӕр расколы между обществом и милицией. Гӕнӕнимӕ зӕгъӕм недоверие. Уый гӕнӕн нӕй, потому что цы фӕкӕнӕм, ӕппӕт адӕм чи фӕсагъди, милиционер, милиционерты йас ничи фӕсагъди, ацы хӕсты. Цы давгӕ-давын амардысты, ӕви кӕмӕйдӕр истой афтӕ амардысты. Хӕст, реальный хӕст амар, сыгъдӕг адӕм уыдысты. Уыдон номӕн чъизигӕнӕн нӕй однозначно, уым нӕй гӕнӕн. А так нарушение алкуыдӕр сӕвы. Кӕмӕндӕр интерес нӕу, цӕмӕй хӕсы хъуыддаг это кӕны, вот, чтобы это недоверие и типа оппозиционность вызывать к сотрудникам милиции. Фӕлӕ адӕмӕй зонын, адӕмӕй прекрасно гӕнӕн и нӕй цыдӕр часть, цыдӕр мизер процент населения хо отрицательный понятие сты, нӕ сӕ фӕнды сыгъдӕг сабыр цард, уыдон, конечно, хо журынц. Фӕлӕ большая часть населения, подавляющее большинство зонынц, что нӕ ацы органтӕй кусӕн нӕй, нӕ прокуратурӕ, нӕ милицӕ, нӕ КГБ, нӕ, нӕ ссарӕн. Бынтон дӕр ницы хъӕуы, кусын хъӕуы дӕр ницы. Кусын хъӕуы. Кусын хъӕуы. Алчидӕр чи цы куыст кӕны, нӕ. Уый йӕ куыст куы кӕна, нӕ, уӕд проблема же ницы. Потому что любой служба, цыфӕнды службӕтӕ исы, милицӕйы, КГБ, вообще силовой структурӕтӕ цыдӕриддӕр сты, нӕ. Хӕудонӕн сӕ полномочия определяются приказами соответствующих министерств. Приказы издаваться, конечно, допустим, положение об уголовном розыске. Приказы ис, я приказмӕ. Уыцы приказмӕ ис инструкция. Хаусы приказ куыд ӕххӕст кӕнай, цы дын и бар, цы дын нӕй бар и все. Мӕ уыцы рамкӕтӕ куы нӕ хизай, нӕ. Уӕд дӕ куыст ӕмӕ дӕ уыцы инструкциятӕ мӕ приказ нӕдӕр рӕдийын нозынч, нӕдӕр дӕ ӕвзӕр хъуыддаг аразын нозынч. Мӕ дӕ куыст зыны мӕ дыл адӕм дӕр ӕууӕндынч уӕд. Адӕм дӕр дыл ӕууӕндынч. Ерын куы сисӕм, допустим, рӕстӕг дӕр фӕивта, сорт дӕр фӕивта. Потому что уыди рӕстӕг, уыди бӕстӕ хуынди Советский Союз, нӕ? Ӕмӕ уым уыди бынтон ӕндӕр цыдӕр. Уым уыди сорт афтӕ, значит, милиция, хен уыцы служба вообще нал и. Уыди милиция служба ИРИТ афтӕ инспекция исправительных работ и трудоустройства. То есть лӕг адӕймаг фӕрӕдыди, сасыди, ахӕстоны фӕбадти, ахӕстоны ӕрбасыдис, ахӕстонӕй куы рбасыди, адӕм листок об освобождении волчий билет ӕхуыдтой. Нӕ, мӕ йӕ хӕс уыди мӕ милицӕмӕ ӕрбасӕмӕ, ома срегистрация кӕна. Милиция уголовный розыскимӕ участковый истой учетыл, ӕвӕрдтой йӕ учетыл, мӕ сразу йӕ документтӕ сыдысты хӕусы инспекциямӕ по трудоустройству. Ӕмӕ ӕртӕ службӕйы курировать кодтой. То есть лӕг рацыди ахӕстонӕй, саразы, сӕмӕй сӕры. Участковый йӕ проверка кодта, уголовный розыск проверка кодта, мӕ трудоустройство та кӕдӕмдӕр нӕмӕнгӕ куыстмӕ бакодта, мӕ хъуамӕ куыстаид, мӕ йӕ куысты проверка кодта, кусы ӕви нӕ кусы. То есть адӕймаг наркозтӕй нӕ зоди. Мӕ адӕймаг куы хата йӕхимӕ внимание нӕ, уӕд уже ответственный дӕр у. Ерын сисӕм, рӕстӕг фӕивта, сӕмӕ дежуры. Ныр нӕ сисӕм. Адӕймаг фӕрӕдыди, молодой лӕппу фӕрӕдыди, судыл кодтой, фӕбадти. Освободился, чи амнистия, чи удоя, чи полностью фӕбадти, фӕлӕ хуыдтӕмӕ рахызти. Ӕддӕмӕ рахызти, хо 20 летӕй бахаудта, 25, 26 рахизӕд, 30 рахизӕд, молодой лӕппу. Рахызти тӕмӕ сфӕуджын. Я фӕдыл окаса. Единственное, чем кӕд уголовный розыскмӕ участковый. Я фӕдыл босӕвджыты, фӕлӕ кӕдӕм сустроить кӕны, куыстмӕ кӕдӕм бакӕны. Уже судимый у. Структуратӕм нӕ босӕвджын кусынмӕ. Судимыимӕ, судимостимӕ да тынг зынтӕй чидӕр ойса кӕй хъӕуы, афтӕ рост куы зӕгъӕм между нами, алчидӕр, ген уже в основном иулдӕр частниктӕ сты, иулдӕр индивидуальный предпринимательтӕ сты, алкӕмӕн дӕр йӕхи организаци. Тынг стыр проблема ӕви мӕ ул афтӕ мало кто об этом думает, и, фӕлӕ это назревает. Ӕмӕ иу рацыдис, иннӕ рацыди, иннӕ рацыди, иннӕ рацыди, иннӕ рацыди, хо уым дӕр постоянно нӕ бодынч нӕ ӕмӕ ибон нӕ куыст, иннӕ бон нӕ куыст, мӕ кӕсы, уый Мерседесыл катоз кӕны, уый BMW-ыл катоз кӕны, молодой лӕппу фӕнды ӕмӕ баиу сты сыцӕгӕ фӕрӕдинӕн. Ницы, вот так афтӕ мӕ милицион дӕр тынг зын у, хенусы вот вопрос как-то решать вот этот, не, очень трудно. Просто ӕм кӕсыс, контроль кӕныс, фӕлӕ йын дӕ бон ницы у сараз. Баххуыс кӕнын афтӕ, что уӕд уыди закон уыди афтӕ, ӕрбацыди дӕм инспекция дӕм ӕрбацыди, ты обязан его принять на работу. Рӕстӕг уыди афтӕ, уыди, ну, хъуыдыйӕ кӕнут, по-моему, уый дӕр нӕ. Фсодӕй ӕрсыдтӕ, фсодӕй. Фсод хуцихӕй нӕ, нӕ, фсодӕй ӕрсыдтӕ. Ӕртӕ мӕйы нӕ кусыс, ӕртӕ мӕйы дын бар баулӕфыд. Ӕртӕ мӕйы нӕ кусыс, нӕ, то там участковый бацыди, иу предупреждение дын аразы. Ай официально предостережение хунди. Иу предостережение иннӕ дын ӕртыккагӕн дӕ уже возбуждает на тебя уголовное дело. Ӕмӕ тебе светит статья за тунеядство. Смотри, ты ведешь паразитический, антиобщественный образ жизни, в обществу не приносишь пользу, так иди сиди. Мартозы хъуамӕ фӕбадтаис. Ай уыди закон, ахӕм закон уыди Советский Союз. Советский Союз афтӕ уыди устроен, что все должны были работать на благо общества. Вот. И это контролировали соответствующие органы. Но хентанам демократия. Молодой лӕппу. Ацыди, сахуыр кодта, фондз азы Уӕрӕсе престижный вузы сахуыр кодта. Кӕм сты? Уже мӕ чызг ацыди, значит, июль фыццаг лимиттӕ куы уыди, где-то лет 15-16 уже мы получаем готовых специалистов. Кӕм сты? За исключением иннӕтӕ чи Уырысмӕ чи кӕдӕм, чи кӕдӕм, чи кӕдӕм. Адӕм дӕр фӕивтой, фӕлӕ суть милиции и населения не изменилась. Уӕддӕр отношение участковый и гражданин, проживающий на участке, эти отношения остались. Уымӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Потому что херен, значит, допустим, и участок сисӕм. Есть определенный участок, шыдӕр уынгтӕ ис, мӕ хӕусы уынгты мидӕг чи сӕр, хӕусы нымад сӕ иу участокыл. Хӕусы участокӕн закъонмӕ гӕсгӕ ис паспорт участка, паспорт хуыйны. Мӕусы паспорты фыссӕуы сидӕртӕджы предприятитӕ, сидӕртӕджы организациятӕ шал адӕймагаджы сӕры, сколько мужского пола, сколько женского пола, сколько детей, сколько школ, сколько Седерик это в этом паспорте отражается вплоть до того, сколько у тебя ранее судимых, сколько лиц, склонных к совершению противоправных действий, и все, все отражается. Джабах участковый. Я паспорт на кур, касайна веден я участок, мамана телевизор ма касы софтайна фенджина. Ӕз дын заджынӕн афтӕ, значит, мах рӕстӕджы уыди ахӕм понятие. Участковый на своем участке министр. То есть он там и гаишник, и уголовный розыск, и ИДН, детский комната, и ОБЭП, ОБХСС хунди хевӕд, Исинджи яхьодам, это добровольные помощники. Эти добровольные помощники, вот сейчас я подхожу к самому главному участковому. Плиты Жора Вдяхам Плев Георгий Николаевич Марттерух Сагат, а его здесь, наверное, один из величайших участковых. Это был человек, который Цхинвальский район кустам обслуживает куда Эредай. Джере, Джере мидаге машиқави шихонеда, кабута кашесте. О, хаурдам обслуживать куда на, әмма я участок дуамайзе цваллоне бойдов, әмма самизарун одемогефау ном гойцазетто. Ном гойцазетто. Вот это был, вот такой человек был. Вот хаюди участковый. О, әмма я проблема та зетто кашайшаман қалмакасо. Каменуджени проблема. Каменис нефс ма якуш шедис, якуш шедис ма води Жора вообще водис феноменальный одемак. Марттерух согат нуджида. О, вот участковый ма ви офтажерта. Манендо макабари ма участок. Ez da memest кусем ма участок. Ez да мам кабинети ко бадунатам ez участковый надан. То есть ма вад камади транспорт не камади ю вили самади мегур ма ясарунга фала хсав хсав дар хаститтама бун дар шедиттама одами мана хос кутта одам айзет уважать кутту зета участковый первым долгом психолог. Психолог, то есть да участок чишары любой одемог мадар бошет да кома зона я подходом кома зона контактам кунна сарай подходам кунна сарай он закроется, уйдет в себя и все. Надар не проблема базунжа, надар да не хус баканжини ма участковый ма ма любой милиционер ма что это ворона на хвосте не приносит или сорока на хвосте не приносит. Информация идет от населения. Население ше, ма там информация кунна, вот ниши бакуча, ниши сарайча. Информация там комаша, то есть о готовящемся преступлении, о совершенном преступлении, о любых противоправных действиях. На участковый уже решает там возбуждать уголовное дело, просто побеседовать, сделать официальное предостережение, на сутки там составить материалы. Это уже закон кудзага хафтаумагазка. Хаумагазка. Короче, хафташавы, что 70% рабочего времени, 70% рабочего времени участковый должен проводить на участке. Я участок кома, кома зуна, кома зуна, вплоть до того фундамент чиках, пристройка чья розы, холчудар кома, я куставил. Я куставил ма, херен офте рост кузагам на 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 муши куст. Ма уши куст кунна, ваджи уже контактер не, ме контакту на, вато доверие ме доверие кунна, вато милисана баз. Хофтана, хофтана ша, о, удум ман хофтаст ходун хофтаст ма. Кунна общение, кунна каражима перехлост кунна на. Вот, вот такое отношение будет. Есть, конечно, определенный канжинатайс, кустовиги в ман дарганан най, дарганан най. Фалахирин, мана хирин оше фастограста, учитывая шехузан отношения милициан, шехузан месценис, шехузан автотранспорт самисне, комакусой, тынжаба комакусой. Олше, олше шонста, нише шухастер. Роздар уди мох намез дар кустам, на форма дар кустам, на транспорт дар кустам, фала кустам. Эзден заджинан мох дубови росшаудистам, амбисон дуди ёбон. Мана хофтаст думен ма днепра мажурен бонайнен намодал хастуй. Мейзар торика умун орика умун хаю ванг. То есть хайтераста же сарку боко камажурус каулуванде сауман дар никема. Ма бонай ташама одам хсан ма поддержка роттай конечно удон офтаст удон офтаст. Зонес куду нехоси уфала зардай мида голчи дар зонеш то никак без этого никак. О, ме каз зарда зонеш не от милиционер то якут тогу махуш зарда ма фандог соро и всё. Хави ме якуш шавы проблема не якуш шав вот на процентов 80 минимум якуш хуздар шав. Зен зонес кудуе дакуст комаворзе дакуст комаворзе. Практически милиционер хсав ма бун най. Выходной нӕй. Куыд бандитӕн, преступникӕн выходной нӕй, афтӕ милиционерӕн дӕр выходной нӕй. Сӕмӕ сӕрвиты раздӕр пенсияйы, уый тыххӕй мӕ кусӕн куыстуат сӕ къухы фыцын, что он согласен на ненормированный рабочий день. Ерын иннӕ куыст афтӕ, сверхурочно куы бакуыста, куы бакусай дӕ мбал, уӕд дын ӕй фидынц. Фӕлӕ милици афтӕ нӕ, милици фӕдзырдтой тревога у, визов у, сбор у, хъуамӕ ралидза, хъуамӕ ныууадзой дӕ хъуыддӕгты рацӕуа. Вот за уый тыххӕй цӕрвидынц раздӕр пенсия. В том числе они рискуют своей жизнью, они рискуют своим здоровьем, свое здоровье теряют там, потому что алы бон джабедмӕ нӕ расӕвджынӕ, алы хатт чиужин нӕ бахӕрджынӕ, алы хатт хъарматы нӕ бафынӕй кӕнджынӕ. Это тяжелые условия жизни. Хави тыххӕй сын раздӕр пенсия аразынчмӕ сын льготатӕ ӕмӕ условиятӕ хави тыххӕй. Мӕ дын хӕвдон куы аразой, куы сӕуай куыстмӕ, уӕд ӕй зоныс, кӕдӕм сӕуыс куыстмӕ. Ацы ныхас махмӕ ӕрцыди зын у зӕрдӕмӕ фӕндаг. Нӕ у зӕрдӕмӕ зын фӕндаг ссарын. Дӕхӕдӕг куы баззай, дӕхи примерӕй куы ӕвдисай, куы фӕбынай что сыгъдӕг дӕ, что чъизи нӕ дӕ, уӕд там адӕм сӕхи ивазынц, потому что сыгъдӕг алчидӕр йӕхи ивазы, чъизи алчидӕр йӕхи хизы. Элементарно сӕрды дӕр афтӕ. Лӕг хӕдзармӕ куы рбацӕуа, дӕ къухтӕ ныхсыс, ӕмӕ сыгъдӕг уа. Точно так же афтӕ. Сыгъдӕг лӕгмӕ лӕг йӕхи лвасы. Тем более ма властадемӕ куы а милиционер мӕн ахӕм хӕссы герб государства, он представляет власть. Конституционную власть он представляет президента. То есть законы, которые принимаются нашим парламентом и ратифицируются президентом, контроль за их выполнением, непосредственный исполнитель этих законов – это милиционер. Вот милиционеру непосредственный буфер между властью и народом. Се хсӕн хавилава. Хай куы нӕ баззад, нӕ, уӕд властмӕ дӕр нӕ доверие. Где-то ломается доверие. Мӕ адӕмӕй дӕр нӕ доверие. Фӕлӕ се хсӕн чи лӕу, милиционер чи у, хай куы базза, уӕд властыл дӕр и доверие, мӕ адӕм дӕр милиционер доверие кӕнынц. Адӕм милиционер значит автоматически властӕн дӕр доверие кӕнынц. Вот в чем дело. Хай, хай, афтӕ, вот такой тандем, такая связка идет. Милиса фидар у кусын хъӕуы семӕ. Милиса фидар, фидарӕй фидар у. Тых дӕр цӕм ис, образование дӕр цӕм ис. Уже цӕм тынг дзӕбӕх образование ис. Уже пятое, шестое поколение идут выпускников, причем идут с красными дипломами. Единственное, что отбор, отбор адӕм, сӕ качество, сӕ гъӕд. Куыд дын ӕй зӕгъон, милиционеры мидӕгӕй куыннӕ суза, уӕд уый кусӕг нӕу. Просто башвай форма скӕнай мӕнӕ пенсамӕ фӕсӕрон, уый уымӕй кусӕг нӕй, уый хъуамӕ сурай, гнать надо таких метлой. Фӕлӕ реально чи кусы, сӕгӕй кӕй фӕнды, мӕ зӕрдӕ чи сузы, уый мӕн та йӕ куыст сӕвджен, йӕ хъуыддаг сӕвджен. Мӕнӕ ми ис бирӕ нӕм ахӕм лӕппутӕ. Афтӕ контакт куы нӕ уа милиционермӕ население хсӕн. Вот, потому что зоныс куыд у, ӕддийӕ ходун сты, милица сты ӕддийӕ. Ӕддийӕ сты, мӕнӕ кохизамен там структура ӕддийӕ милица там ничи. КГБ сӕхи куыст кӕнынц прокуратура, сӕхи куыст кӕнынц уыдон там аразынц ма ходон та непосредственно ладолланч Москови тие кусе Афтӕ наружный ППС тие адӕмимӕ ходон контакт кӕнынц ма. Ходон куыннӕ аразой фыццаг ступенькӕйы сагыл ходон, ходон сты фыццаг ступенькӕ властмӕ мӕ доверимӕ. Ходонимӕ хъуамӕ куса, ходон хъуамӕ хъомыл кӕна, ходон хъуамӕ ахуыр кӕна, ходон хъуамӕ афтӕ цас кӕной нӕ бӕззой сӕ куысты, сӕ се куыст кӕнын, се должностыл сты, се профилыл сты, нӕ хъуамӕ сӕ куыст зоной уыд иду, хъуамӕ сӕ приказтӕ зоной уыд иду, ӕмӕ хъуамӕ сӕхи дарын зоной уыд иду. То есть хъуамӕ сӕм ахаст уа, хъуамӕ сӕм ирондзинад уа, хъуамӕ сӕм хъомылдзинад уа. Сӕ хуыз хъуамӕ хуызы хуызӕн уа, хъуамӕ нӕ даст ӕмӕ пыхсыл ӕмӕ чиха-миха ма разыбас кӕна, потому что форма она предрасполагает тому, что хъуамӕ уай форма ӕнӕном ӕвӕлӕй форма. Ӕмӕ встречают по одежде, уже провожают по уму. Мӕ дӕхӕдӕг куы бацӕуай растхъистонные, ну ты назад демӕ шалжирунчи. Фӕлӕ куы бацӕуай дзӕбӕх бук достай, дзӕбӕх галстук, куыд ӕмбӕлы, хофтӕ, хаттӕй-хатт лӕг акӕсын пайда, зӕгъы, кукла хуызӕн у хаймӕ, лӕг ныхас кӕндженимӕ алцыдӕр арынчын. Фӕлӕ ма лӕг иннӕ дӕр фены кӕсытӕ. Вот основополагающие вещи, Вадим ше понятие тәүдиме, Вадим ше взгляд тәүди, ше кредо инудина. Это не меняется, потому что зона скудуе афганская поговорка есть такая, афганская поговорка. Вот собака лает, я извиняюсь, караван идет. Основной шордеш стержень уду наивенч. Йалыварс сӕм чъизидзинӕдтӕ, фӕлӕ уыдон основные ценности не меняются. Херма бокас долана сыхӕгтӕм, сытӕцӕм сӕу, сыпъороттӕм, сыдӕртӕ просто махӕн ӕцӕгӕн нӕ тугимӕ нӕ генты йофтӕ сты, мах стӕм, во-первых, Кавказы адӕм, мах стӕм алантӕ. Мӕхи ныхасимӕ скӕн, значит, щука, ӕмӕ чынджос ёфтӕмӕ. Это же ни в какие рамки не входит. Херн какая там свобода взглядов, какая там демократия, это не то. Просто разлагают их, разлагают. Понимаешь как? Ӕмӕ мын дӕсӕ журыс, чызг лӕппуимӕ исы, мӕ ум милиционер лӕвинӕ, Вадим имел в виду честность, хамадатын, шола ворзынч, короче, молодой адам, просто честь он имел в виду хави, что рсауджени растак, нама, кофе, что милиция, они свободно будут гулять и объясняться себе в любви и говорить те вещи, которые, потому что они знают, их охраняют, они под охраной. Вот честь, авиву. Куязуно, что молодой дуауде шавинч маца ничи баджиз даржени, потому что ум лавы лак кашили погата ма каше хассе удун тхе ответственность. Вот хавиу, я честь хавиу. Ма ума нас хаст ганга, най, потому что амбисон сыртасты ма удун мадар, шидар законы, ма мохтодамыстам, ты что, слушай, тем более мы только строимся как государство, мы только развиваемся. Вола Америка 200 лет фелдар уже демократия из Франция уноже фелдар иде. Мама сам бокаш мите канич. До чего они дожили? Фалаудома, я не знаю, к сожалению или к радости, най цам, най иронжинот цам, най нафедате форн цам, най ӕмӕ ма цам най элементарный сам каражия. Ма махма на маудата бозадыстым. Слава Богу, далама не рочыстам. Тохсыл канжыстам набо, потому что хайпат федабу, ма хайпат тох вагда кофа. Вот ма шаулудина тох. Ма манады кудзохтой, хаммана автачиро шешо дуя ворзатта сасхутой, вот ворзатта. Просто чызгима лапуат главное, это раз. И второе, мах кунна тохканам херем мана мах уже с высоты тех лет, что мы прожили, мах хене кунна тохканам на уду налужесте. Будущий ценный. Потому что мирное небо мы им обеспечили, шофарчи, не, фала нам надо еще учиться жить под этим мирным небом. Комаче бозунам шарым, шарын то бозунжистам, скомыл канам на сывалате кудымбалы хофта. Ма уши комыл жинода, и понять, и уважение к закону. Потому что закон президент не исе. Закон исенч избранники народа, которые называются депутатами, они вот встречаются со своими избирателями. Вот, байқусинчса қисматма, шицаджиздара, шициннафакана, стерохасым байдаун чай парламентма, хам закон принимат, конечно, президент зонга канме, он ратифицирует. И принимается закон, который уже подлежит исполнению. Исполнению. То есть инициатива шава одамай, ма стеком одаме хаст кануй. Ма хауш законай, ма хаст канегахсан, еще раз повторяю, лаве милиционеры, которые контролируют правильное исполнение этого закона. Ма милиционер куннаво. Вот парламент, президент, шефанде сығзари закон принимат канат, не? Закон не схаст уджи, ма закон кунна хаст кана, ваду мард закон. Ма мард закон то нишу, тогда общество вымирает, отмирает, не двигается вперед, нашав розма. Ма махан то розма нашав ганай, потому что 600 лет шав тохку там хай някуха бафтади. Хишаводеста, мы государство, мы признанное государство. Манен тенгзен оргславди, тенгзен туге ол каше сантиметр дар практически туге алхад, мен негенам эфесофам. Нейнен югенам. Махол кома тух канам кома нагена тудар факолжеса фала научистам фастама. Вот хафта хай ави кун барой нодам, хай кун барой на милиционерта на хишавод на рядовой одам на мен боринч. Манен тоснав, шавжестам розман даргенинчне. Мӕн шы зӕгъын фӕнды, мӕн алы хатт дӕр фӕнды зӕгъын, алы хатт дӕр мӕ кой кӕнын фӕнды молодежи кой. Потому что эс кӕсын нӕ уже за 60 лет не. Мӕ кӕсын мӕ эрин бирӕ дзуры мӕнӕн абазынч мӕ мах рӕстӕджы афтауди, мах рӕстӕджы афтауди. Не, рост не сты, потому что алкӕцы рӕстӕгӕн дӕр йӕхи ценносттӕ, алкӕцы рӕстӕгӕн дӕр йӕхи Шидарохам такашита, между нами минимум 30 лет. 30 лет розмӕ. Никогда они не поймут, это естественно. Будут какие-то трения, какие-то споры. Фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъут. Мах рӕстӕджы дӕр афтӕ уыди, нӕ хистӕрты афтӕ, фӕлӕ мола созгеруйтӕ нӕ рацыди мӕ. Иу дӕр нӕ равдыста йӕ чъылдым знагӕн, иу дӕр афтӕ. Нӕ молодежь бӕззинч просто хъуамӕ востребованный. Востребованный хъуамӕ. Ӕндранг по сути сыгъзӕрин сывӕллӕттӕ зӕнджынтӕ, сӕрӕнтӕ, шы ахуырӕй, шы спортӕй, шы кафынӕй, культура кӕдӕм фӕнды ма акӕс. Шансыстӕм, мӕнӕ мын бакӕс мировой аренайыл нӕм шы хуызӕн адӕмтӕ. Шы нӕ учениктӕй по науке, шы по спорту, шы по культуре. Мӕ моца пересуды мӕнӕ геройты куыд нымайынц, почему-то только считают героев Советского Союза. А почему не считают олимпийских чемпионов? Почему не считают тех, кто побеждает на олимпиадах по науке, по разным, по математике, там, по физике, по ермена, на технологиях, чисто уыдонӕй? Очень, очень тынг, тынг бирӕ чидӕртӕ. Почему это не считают? Машама кӕмӕй взӕр молодежь? Мах хуызӕн молодежь никӕмӕй. Никӕмӕй мах хуызӕн молодежь. Просто не сте востребованы. Не сте востребованы. И комитету по молодежи и по молодежной политике, я думаю, что есть о чем подумать и над чем работать. Очень тынг бирӕ кусдзӕни, тынг бирӕ кусдзӕни. Понимаешь, как одно дело организовывать какое-то мероприятие и ход досуг, это должно быть распланировано минимум до 35 года, допустим, мое мнение такое, поэтапно, хоть кушается, кушается. Вот. И все будет нормально, все будет хорошо.